Mams, batuk anak lama sembuhnya. Jadi khawatir anak semakin kurang aktif. Tenang, tenang, aku nemu solusinya. Aku saranin kamu beli Inbus Kokit. Sebagai solusi 2 in 1 untuk bantu redakan batuk sekaligus menjaga daya tahan tubuh anak untuk penyembuhan yang lebih optimal agar si kecil bisa kembali nyaman beraktivitas. Mengandung bahan-bahan yang 100% herbal. Untuk batuk berdahak, kandungan IV bantu mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan, dan Timi bantu meredakan iritasi pemicu batuk. Serta mengandung Echinacea yang dapat menjaga imun tubuh. Dengan rasa ceri yang disukai anak-anak, tenang aja sudah halal dan BPOM. Solusi gercep atasi batuk anak, cekot sekarang ya.